And here we have it. We have the final finale episode. This is the end of season 2 and the show that we know so far. I don't know if there is going to be a season 3. I don't know if there needs to be. But I'm glad we at least delved into this topic and it was brought to the forefront because, as uncomfortable as some people may have been, at least their eyes will be open to what possibly goes on behind the scenes. Even if it's dramatized for the show, there are elements of it that are true. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. I wonder if they're going to call T out in this moment. ขอโทษนะคะขอคุยกับน้องแป๊บนึง Also, pay respect to the hair and makeup casting, not just the cast but the crew as well. They do a lot. ได้ข่าวบาสบ้างหรือเปล่า You keep talking about Bath. โอเค เวลาอยู่บนเวทีให้พูดตามแท็กไลน์นี่นะ Tonight the series สนุกเข้มข้นจิ้นสุดฟินสุดติดตามได้ที่ Hello Channel Okay, hello channel. จุ๊บได้เรื่องไหม คะ She's literally doing it in front of you. ยังติดต่อไม่ได้เลยค่ะพี่ โอเค He's panicking because he doesn't want to be เจม outed. ส์ครับ ถ้าบาสไม่มานะ Second plan ของพี่ก็คือ ให้บอกว่าบาสป่วยกระทันหันนะ แล้วก็ You're way too jittery for this, for you not to be guilty about ถ้า something. รูปมันหลุดนะ ให้ปฏิเสธไปก่อน ว่าเป็นฝีมือการตัดต่อเล่นๆของน้องฝึกงาน They're not going to do that. Ada's not going to บอ do กว่า that. เป็นฝีมือการตัดต่อเล่นขำๆนะตัดเล่นขำๆเน้นนะ ว่าให้ขำตัดต่อเล่นขำๆขำสิครับ Oh, you didn't even give them the chance to repeat it. โอเค จุ๊บ I'm surprised he didn't get really angry at them just there. Yeah, they have the walkie-talkies, just so you know, when you're on when you're backstage. สวัสดีครับ That's how the walkie-talkies sound as well. ไม่ต้องไหว้ค่ะไม่ต้องไหว้ค่ะพี่ตีเดี๋ยวน้อยอายุสั้น สวัสดีค่ะ โหจุ๊บทำไมผอมลงแบบนี้ล่ะ หนูได้เอ็ดค่ะ สวยขึ้นนะ สวัสดีครับ ว้ายเราจับมือหน่อยพี่อะตามน้อง Is she one of the แต่ตอน backers? One of เลย the... นะที่กินปลาหมึกดิ้นที่เกาหลีอะใช่ไหม โอ้ยขอบคุณมากครับ Okay. คุณน้อยครับนี่เจมส์ผู้กำกับครับ เจมส์เคยเห็นแต่ในรูป เจมส์นี่คุณน้อยในทุนของซีรีส์ She's an investor, yeah, Sim. ฝากด้วยนะพี่เจมส์วันเนี้ยจะมีสื่อต่างประเทศมาด้วย It's the tone in which she speaks. Listen to the way she ตื่น talks เต้น there. ที่สุด ขอโทษด้วยนะคะ พี่ตีคะคุณแม่พี่ตีโทรมาจากเยอรมันนะคะท่านบอกให้โทรกลับด้วยพอดีท่านอยากดูแล Germany? ลืมบอกคุณน้อยไปพอดีคุณแม่ไปเล่นสกีที่เยอรมันนะครับ I thought she was in ความคิด hospital. คุณน้อยด้วย ค่ะ ไปห้องรับรองไปพักผ่อนก่อนแล้วกัน ค่ะ ครับ Wait, what? เดี๋ยวพี่ฝากดูแลความเรียบร้อยขอบเวทีด้วยนะ ได้ค่ะ Yeah, thank you, James. Same look. Yeah, catch him out on that. What's going on? พี่จุ๊กครับ Yeah, Oscar? หม่อมหนุ่มทิพย์สุดานี่คือใครเหรอครับ ก็แม่พี่ตีไง อ๋อแม่พี่ตีอ้าวแล้วแม่พี่ตีเขาไม่ได้อยู่โรงพยาบาลเหรอครับ อยู่ดิ ก็แกเป็นเจ้าของโรงพยาบาล บ้านแกนะ อยู่หลังโรงพยาบาลเลย So that's how he was guilting everyone. สกีกับผัว So she was never ill. แล้วที่เยอรมันใช่ไหมครับ ที่เขาชอบไปปั่นจักรยานกันนะครับ อ๋ออิดพี่ว่าเราไปดูคิวกันแป๊บนึงนะ Mm-hmm. Called him out on all these lies, these little manipulations. Okay, so nothing was wrong with his mother at all. แล้วแม่พี่ตี I don't think he cared ว่าไง about the repercussions. He just wants to live his life. ถามที่ให้กับนักข่าวแล้วก็คำตอบพวกนี้ดิ
นี่แม่งโกหกแฟนคลับทั้งนั้นเลยอะ Yeah. I'm surprised he hasn't had some form of PR training. เข้าห้องน้ำมาปะเนี่ย ใช่เรื่องล้อเล่นเนาะจริงจังเลยดิ แล้ว Is someone about to come out? Yep. That was interesting that they were listening to that conversation there. How are people not? This is not co-op operation. Yeah. Also, everyone's gonna know who you are. It's just a small mask. Like Baz, you're quite distinct in how you look. อีซอกหน้าเร็วไปไหนมาเหอะซอกเซล But he was already ready. They did foundation and touch ups and everything. But she's quick. They do say please here, yeah. จมูกเนี่ยค่ะอย่าให้จมูกมันนะคะ I have naturally oily skin, so when they do that. They put foundation. But hey, he's got oily skin. It will make him look young. Yeah, what are you doing? But I'm surprised that it didn't check the toilets. But I guess why would he? But it's still checked when you're around to talk about something private. สวัสดีครับ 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 สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่งานแถลงข่าวซีรีส์ Tonight the Series นะครับผมซึ่งซีรีส์เรื่องนี้นะครับ Look, everyone is watching. ความสัมพันธ์ชายหญิงสองคนที่ตกหลุมรักกันที่ประเทศญี่ปุ่น Oh, in a small town of Japan. นักแสดงนำของเราในเรื่องนี้นะครับมีด้วยกันทั้งหมด2ท่านแต่ว่าเป็นที่น่า Yet they're both Thai. ว่าท่านแรกน้องบาสนะครับป่วยกระทันหันครับไม่สามารถมาร่วมงานกับเราในวันนี้ได้ วันนี้นะครับเราจึงจะได้พบกับนักแสดงอีกหนึ่งท่านนะครับผมขอเสียงปรบมือต้อนรับเต้ยนุ้ยจาก Tonight the Series ครับ I mean, this is a negative on people จบเพลง watching. นี้แล้วเจมส์กับพี่ตีต้องขึ้นเวทีแล้วนะคะ ตกลงติดต่อบาสไม่ได้ใช่ไหม ค่ะ Yeah, I mean, it's not gonna ปล่อย look คิว good เจมส์ that มา he's ค่ะ not แต่ได้ there. เลยค่ะ เธอคนนี้เรียกว่าใช่เหรอให้ทำไงอย่างไร น้องอิดครับเมื่อตะกี้เนี่ยเราร้องเพลงเพราะมากเลยนะครับไม่ทราบว่าเราซ้อมร้องเพลงนี้นานไหมครับ ก็ใช้เวลาซ้อม2 อาทิตย์ครับ ดื่มน้ำอุ่นทุกวันแล้วก็วอร์มเสียงครับผม รู้ว่าตอนเราร้องเนี่ยจะอินเป็นพิเศษเลยนะครับ Oh, the shifting music there when he saw the cameras. เอ่อ ให้แฟนคลับ To the fans? ใช่ ค ค รั รั บบ ผมขอเสียงปรบมือด้วยนะครับผม Oh, there's Marco. ท่านพบกับคุณเจผู้กำกับและพี่ตีผู้จัดซีรีส์ So, ที่มาบนเวทีได้เลยครับ We know what Baz is gonna do. แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยพี่ได้วิดีโอคอลกับน้องแล้ว น้องบอกว่าอยากมามาก แต่ว่าพี่บอกว่ายังไงก็ให้บาสได้พักผ่อนก่อนนะฮะ Yeah, เพราะว่า you've always gotta have something prepared to say. เราก็อยากจะให้งานออกมาสมบูรณ์ที่สุดนะครับ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับคำถามต่อไปขอเป็นพี่ผู้หญิงด้านหน้าเลยครับผมเสื้อชมพูครับ วิชัญญาค่ะ สำนักข่าว Juicy Gossip ค่ะ ขอ Seen ถาม her before. น้องอิฐค่ะ ออกกองวันแรกเป็นยังไงบ้างคะอิด ก็ดีครับผม แล้ว Yeah. ยิ่งมีบาสมาร่วมทำงานด้วยยิ่งสบายใจมากขึ้นเลยครับ See that how he's supposed to say things to appease people. สำหรับคำถามต่อไปนะครับ ขอเป็นพี่สุดหล่อเสื้อเหลืองด้านตรงกลางได้เลยครับ สอนทุกคนครับ เรื่องรายการเล่าข่าวครับผมช่อง79นะครับ มีข่าวลือครับว่า2 คนนี้ได้ไปเล่นซีรีส์ด้วยกันแล้วเกิดบทรักนอกจอนี่เป็นเรื่องจริงใช่ไหมครับ This เรื่องนี้ก็เป็นอีกข่าวหนึงนะฮะที่เราขำกันมากเลยทั้งสองคนนี่ตัวติดกันมาก ขนาดว่าจะแยกห้องกันนี่ยังไม่ยอมกันเลยครับ this is something that we hear a lot when they do these press conferences or สำ live. หรับคำถามต่อไปขอเป็นพี่ผู้หญิงเสื้อขาวแจ็คเก็ตดำตรงกลางได้เลยครับ เจนจิราจากก็สิบฮอตนิวอะค่ะ อยากจะสอบถาม คุณเจมอะค่ะ เรื่องที่น้องบาสกับน้องอิดเล่นซีรีส์เดียวกันเนี่ยค่ะ ไม่ทราบว่าเคมีได้ตรงกันมากน้อยแค่ไหนคะ
ผมมาจากคอมมิชทีฟนะครับ ผมมีคำถามจะถามผู้กำกับ เชิญครับผม มีแรงข่าวมาบอกว่าผู้กำกับเจมส์เป็นกิ๊กกับนักแสดงอีก จริงหรือเปล่า ถ้าไม่จริง คิดว่าใครเป็นคนที่ปล่อยข่าวนี้นะครับ เอาอย่างนี้นะครับ คือว่า ผมถามผู้กำกับ Yeah, he's not asking you. ผมขอตอบแทนได้ไหมครับ เชิญเลยครับผม Oh, here we go. Oh, what is he going to say? He could say they have a working relationship, and people are just misconstruing it. ยังไงครับสรุปยังไงครับขอคำตอบนิดนึงครับ เราสองคนไม่ได้เป็นอะไรกันครับ พี่เจมส์กับผมมีความเป็นมืออาชีพมากพอ เราไม่ Professional ครับ แล้วความรักระหว่างผู้กำกับกับนักแสดงมันเป็นไปไม่ได้ I mean, it's not impossible. I mean, it's clearly looked down upon. ครับ แล้วข่าวนี้มาจากไหน น่าจะมาจากข่าวเก่าที่ปล่อยกันมาต่อๆกันนะฮะเพราะว่าเจมส์เคยมีข่าวกับนักแสดงคนก่อนๆนะฮะครับ Don't do that. Don't do that to James. คือเรื่องทั้งหมด Oh, I didn't like that. The way he just outed him about his past like that. Yeah, make him feel like crap. What does he mean? ความจริง Is he about to แล้ out? ว Problem is he's going to get a lot of stigma, seeing as he apparently dated an actor before, which he shouldn't get because it's live. เราก็กลัวนะครับ ว่าวันหนึ่งเนี่ยชื่อเสียงของเราจะหายไป แต่ผมเชื่อว่าทุกคนนะครับ อยากเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ตัวเองภูมิใจ ใช่ไหมครับ อยากมีความรัก แล้วก็คนรักที่อยู่ดูแลใกล้ชิดแบบเปิดเผยถูกต้องไหมครับ I mean, he's not wrong in what he's saying. It's just I wonder what this would do for their career. Because is he trustworthy enough to be around people? How does the investors feel? เราสองคนก็รู้สึกแบบนั้นครับ ผมอยากซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง อยากซื่อสัตย์กับแฟนคลับ คนดู And people will get over it. It's not just it shocks them, there will be a news story 24 hours later. ว่าความรักของเรา มันบริสุทธิ์ครับ ความรักเป็นเรื่องที่สวยงาม และเราก็อยากจะแบ่งปันโมเมนต์นี้ให้กับทุกๆคนครับ Well, you have now, because everyone is watching ให้กำลังใจ this. กันตลอดครับ ทางด้านการทำงาน และการใช้ชีวิตส่วนตัว เราเติมเต็มโลกอีกครึ่งหนึ่งให้กันและกันครับ Okay. The way they get them to talk in shows as if they're the complete other half of them, as if they would never be with anyone else again. I hope it does inspire people to อ be ย่าก happy. กลัวที่จะรัก ถ้าวันนี้คุณรักใคร To love them จะทำให้เขา wholeheartedly. ภูมิใจครับ ว่าคุณรักเขา ถ้า
าจะรักก็รักนะครับขอบคุณครับ Call it what you want. Just had to sneak that in. That was actually a pretty good press conference for them. They were able to kind of, end it on the perfect note and want people to say more. Oh, they haven't finished with beauty. นี่น้องกะเพรานี่ เป็นไรอ่ะ ไม่ต้องกลัวสิ ไม่ต้องกลัวสิ I don't know where you're going. I mean, they didn't really show the video. And now they notice Bass there. He's going to kiss him. Oh no, they're just going to look at one another? Okay. He did say he would give it to someone really important to him. So this is a really sweet, sweet moment. เฮ้ผมเหรอ ทำไมต้องให้ค่อยกันคะเป็นอะไรกันคะน้องฟ้าตอบเลยค่ะเป็นอะไรกันคะเป็นอะไรกันคะเป็นอะไรกันคะตอบเลยค่ะ Yeah? เป็นแฟนกันครับ In front of a press conference. I mean, this was just such an all over the place press conference that would never happen. Oh, so they got to finish the series. Okay, I'm glad they got to finish it. Okay, so everyone's there. Just not T. Great. We got the press conference that had been mentioned a few episodes earlier. I am going to guess that T was fired, seeing as everyone was still working on the show, he just wasn't. The speech was nice about allowing love to blossom and allowing them to be happy, and that they are human and we should be able to want that if we want that type of love and we want someone beside us. Because some people do want someone beside them. I did have to take a step back when they spoke about being professional, because I've spoken about this numerous times. No, they weren't at all professional. They cut the crap. They weren't professional while on set. That was my biggest gripe with them. So it's interesting them talking about it there, that they're professionals, and one's the actor, one's the director. I didn't like T calling out James's past like that. I think that was very underhanded, and it was putting a negative spin on James, who just happens to have fallen for an actor. You know, it happens. What was very interesting is because it's clearly there is an issue with that, and it's so different in Western industries, because it just isn't look like the same. People really don't care, because in 24 hours there will be a new news cycle going. There will be a new story to tell. I kind of was hoping maybe they would talk more about the sexual assault, but they kind of just, they dealt with it in Bass's way about his emotions and him, but they completely glossed over that story. Like at the end, I thought it would have been really good to really get T exposed. I know they had the video at the end, but even that felt a bit too short and not correct. They are right about fans need to separate real life from fiction and things like that, and to be able to express your love for someone and for it not to be such a scandal. But there was just, I don't know. I will say this, PR, public relations, and the way you are trained to kind of talk to the media is a very real thing, and you see why it's needed, because incidents like that happen, but it happens all the time. But it also shows you that to take what these actors say when they do interviews in live with a pinch of salt,
The reason I say that is you see a lot of them say, love is love and gender doesn't matter. If you notice, they all say the same thing, and it's a PR thing to make sure that, people aren't being dismissed. But they're not dismissing any group of people, especially any minority group. But it is just that, it's a PR spin. And it's not about calling them out. It's just a natural thing as an actor that you saw here at the end. That T was telling them, say this, say that. And that's what you do. You kind of have to be told this is what will happen if someone asks you this question. And that's what they were doing when they said they were co-workers. But James couldn't hide it anymore. And I've noticed with James, he's kind of soft and he doesn't try to get into other people's business. He just wants to do he wants to live his life. And it was very hard for him. Also, T saying about his mom, and we all thinking she was sick, or at least some of us. Turns out she owns the hospital and she's fine and she's skiing. Oh, I think that also played in a part of why James gave in the end and was like, okay, I'm really going to tell you how I feel, and that it should be okay that me and Aid are together. And then Baz also has his partner Marco, so people will move on and they'll be like, okay, they're not a couple in the show, but you can still believe in the show and still support the show. I think they brought up some real issues in the show that need to be discussed, obviously dramatized, because it has to be. And I think in doing so, it means that we're allowed to kind of pick up what we probably can sense might have more truth in it than not. And it was really just about the press conference. It was just bringing it all together at the end and saying, this is what happens. And it still worked out for them, and it can work out. And I think that's a good message of hope in the end, is allow the actors to be themselves, allow them to have their lives outside, and they can still film the show, and it can still be good, and you can still believe in the characters. And a lot of people were watching, so they now know. And I think there's still more story to be told, really, if you wanted to tell in a season 3. I don't think they need to do a season 3 if they don't want to, but it kind of felt like they could still tell a story. Because, not everything was resolved. Thank you for watching. That was Call It What You Want, and I will be back soon with probably another series.